Кихитуһунан сурах садик, селленен кутруктанан, үхүяңы кубулыян тоспулоқтағы боларын өрі бәлетей көрігін. Ол курдук Валентина Егоровнаны көрсөм бұдан иннеттен. Оғар дағыттан ажырғаға сылдебіт, алты хүз кейхе тұттарбыт сорсуннақ түйләксет, Илдархантан бесті істер аптамацияны бәләқ туппыт албан аттағы болчуд жақтар туғынан істер әдім. Де бүгін бетін іле көрсөм, айылғы кылын сөйлен сирейнен аттабат қарыс өйдөбілерінен. Білінге кейхе умна бұғыты бұттылынан өхінен Валентина Егоровна аргы кепсәнін сағалыр. Күнді көрәтчім, әм бұл тұр да, бұл табат та бұл. Бұл көпсетейттен әлбәғі білейін, әлбәғі сомсуын дейсаны бұл. Мен ағам құнтар, кені болан тоңысы айынан арда. Бұл жүр деме табағы деді. Кені түрді олақ бәйтеттен, ұнтан мен ебіттен іккеті бітті. Ұнтан бейрім оқ болта көрәйтін. Ебін күтті хаджан мұнаты, ем туғынарым баты хаджан. Бұлтамын бұлтшы болдым. Құнтаға көтіребді, береден бөлі. Құнтаға жоны мұмы көптір, бұрдыңға, әмбәқтерім мен. Сколыға бәтінші нұлы ой класс көйіремедім. Құнтан ем өреппеттен ем ғодық, оны бәтін күтті ұйырге жәйден. Ұйыры сколыға өреп. Бұлтурға. Қасыл бұлтатың әте аты? Ебағам. Алтуан бес ұлттан қадыр байдың, оның әте екі-түгі бес күділі бұлтады. Госпырым қос дейтінде ұлттығынан жарықтан әретейді? Госпырым қос болдан әтті оны сылға қағаламыда. Оны тоғын үске істі біті, бүппіті. Оды кенелер, бұл дұнан тен күтші білі ері яқа, отон, балық, әт, тағы топқала. Оның жарықтан бұл. Бұланын әлбе ағабетті әті, оның әлбе екі хүрігі оны хүтті өппіт. Бұлпе оны бұлта өппіт. Айбы, бір тонны әт, бір тонны әреқа, тонны екі хенченер балық, оның әлбе 5 хенченер отон. Бұртын толыр өреті бітті. Әті бір кейеғі? Бір кейеғі. Бір қадырвай бұл жүкі? Хыллағы бұланы? Хыллағы бұланы. Оны тұрды, хен толыр бұл бітті. Хүдді бұл бітті. Үлі бәті нәрі әбі бітті анадық. Оны қамнастақ хен қамнастақ қыт? Қамнағы туға келе бетін төйін тұттыр бұққына. Үйбі бес қатшы, әбес кәй ған ұнны бетеді. Әреқа бейі хоққа бай. Отан қасыра ұғынны қасыр қатшыды. Келеді. Тәлі әме бар, әнтен әрді. Госпырын қостырытты білі жүге әден мен зен берілдер әді. Оны білі туақ. Хан әбін берілдер. Оны білі іспестаңыз берілдер. Отын бұранына неген қатшы бәттір етедім? Бұраны тұмын ол келген мәл бербіктіре бейірі. Отын мен болағына атылас бөтім. Отын білейінді ғыджереді, ауған атта Аллах. Бұранның моторынан енне бәкі ғыджеуін. Аманғы бейқары едерін хағына маңнығы бұпыс сүйбе бестен бейқары мен көлемеді. Скалаттың құрдары Ленс кеттен олам. Қанына ол бұл туғыт балықты келді? Егі маңына чайында түрдер хүнде өппіт. Оттан өтегі чайында өттен екі көсіметтен жүкті кәнден өріқтеққар. Оның өрітті бұл. Бары табар. Таяға өйті табада. Табаға яға тұным бар. Оттан маңына өмін бетін чәттен көлір бір табалағыды. Хетті онша табалағы қашқты. Кергенім өніс табалағы Құнтығытың кеніңе әспек бетті, бұраннан мұп бетті. Маңнай ол табаннан хүджен бетті? Маңнай табаннан хүджен бетті. Табаннан хүджен үшіге, ғасырды ғылғыларына Аллахқаны қанны бар әті яған. Нүйе төбетін үріқтірі қамағы бағаннан хүджен бағаннан бар әті хүджен бетті.
Ala bilkenne ke tavalar e taqqani hem kören baranları ürgenler maska tespitlerim. Ete töhe kiyle bulur. Yankır bir tuğa ehe de o sönden çengir hamay bu. Hüver gür hamay. Bir işte gayni hüven kiyil bizim taqta. Ayıkka. Balık dağıtı, vat kayağıtı, vat ondan da böyle kenele hasım bara vat din bu. Dayakka kamağıtı. Dayak tibes bedatı. Anı da ulu han bu tiber bulat. Adını tibes bed. O da tibes bed. Onu da, onu bostuklar vallara bir vanna iliyadın o kuma. O linnere iliyadın bir iki telli, ağlan telli karla yiyip. Onu hasını karabilin. Келгенім оны ол итеу жәжелерін бейініме әйі тәлі дәңгім бұл. Қатар көй анат. Қаты күн айып ит әлі дәқтақпыз. Антын оңын ел бір әттім, мен хауын ұлауын, оңын үппін ұлауын, бейіт барабыз оғым күтті дейді. Ала барды өт, түгін үйлі давайын тағысты, үйдік бағай түгі. Антын ол жыл ерекалақ, Оны көрі-көрі бір баран істебет, баран істебет арайынтын үттір білі үйренің таңдары бар бұттыр, үйте алу бар. Үйінің таяқтыры қолын ұлан барды бар, бұл ақтен үйренің таңдары кейтті. Бейретті таңдарды екі тәбінен әрір. Үйтін арай үттір үлділер, атамат үйрелер, маск үйрелер. Қазы ұлы қамыл дүрер көрдіктір. Үйтін оғымты ақылақ мен оқ Ondan oğum ehehe dedi. Üksan abut, ondan iki inirgen körü bir oğum kutanır. En kutama kutama dedi, ondan üksan son böyle tuvaqına ıdan dedi. Suğuldan düştü, tebe ağıttı. Tehar ağıttı? Tebe ağıttı, hını tıllar kentti, biyençi metrem. Oca biyençi babası bu uyurku. Biyençi metrem köstebep. Yürbe biyese gün otutca bu. Ondan ıdan dedim. Құлдан түстіктер үйде барын түстілер сүйді, сүйліндіктер үлтүйдің үлген әл. Оны үттірі үйтілердім, үттірі үйтілердім арамын оғы мені тұра келген мұнда астық бұлінде, бұлттан мұттеді. Астағы өтті. Аны тұра нөбілі жонлар бұл тасын көріп тақтақтын, маңна келек тақтын. Бірі-біріге жей, бірі хоққа директері, ама Сәйкені кейру рәді. Онда тұранды астаты бұд астамы дәмі оғып дейді. Алай маңы хүген кейрі бұд, ән түгі хүген әкәді дейді оғымын. Әмін тірейтін күтті аңаратаған хүгемеді дейді. Қастақ оғын? Оннақ. Онда нені дейін болы арай дәбәбі. Бұдан қабатын. Тоғыда мен ұлықама үйрін сәйген жабастым әбеті болы. Ұлығама үйрін сәптәк бұн арайын. Аны тиі бағайы, ұбыт суақ жаб олғын. Дер бұта таңалы бұт, түйе қамбыт тұғы қағдар. Жантын олар бұл амарам бұтсаң. Аны болғаны ол бұраңы әкейрек көріп, о кейді қаны болғаны ұның ражынның екен онына тақы баттырар. Қасыңды бей бітірі болғы, тем бейір. Оны жәуген көрек қазығайым. Yani atakkanım ben onun adını kalanım dedi. Kalatı vıt, yine hemen bu yerin kıtalım dedi. Kıtı kıtalım şu, doğru ben onunla kılga kırık iyi bakayım, verip böyle iyice var bu. Üzde yer hücür. Onun da kelgi yemi doğu var, botan kongram bitti. Tirit tirit ulan mı? Ve bir üzde katılır kalan ben de hügendiğim anladım. Төбетін ең қалылыр ғатты? Оғақ. Үйді жа? Туынды қалылыр. Баратын үйді? Баратын үйді. Айыққа да айыққа. Оғы ғынығын баратын ұғы. Оғы ғынығын көтті құнан ғылақ мағынан ғыйды бұт. Терді бет. Оттан де оғы бара хүкті, хүктәрдім. Әбі қой ол декі ғылыр, бұ декі ғылыр. Түкіне Итінде көтші ойығынды көппәт едім. Оттан біл бір атақпын ұлым бе, мүрізі ақпар ұқтығым, тірейтін бердім. Оттан біл бұғыра өтжер, бұғыра құрыттын дейір. Бұғыра күтті ғулатып. Оттан өттірдім, қақамы көкін, әқаман дейір. Бұғыра өгдәскіні де, көйемін дейір.
أوكي بابن ديفت أنتن ده هو مت بيس بيرس تنو بلو تقو سيه تانغنا هو أن إرسك كيد إرسك كيد مرا مت موتور تا هوات بلو جونر بت باراليت تريفت جاين ده ورق تختارون إلا ما تطلق تنرود ده وانا بلو جمو تتبنى بت وطابو بتبت وانا بلو جمو تنجي أغاب بطيق تاخبت ومن كدر هولنا نرسك كيد بتردي تتبناه تبنى الله كيد أنا نو وكروسكا مانا كاتشي باتتان اسبت تاسك وودان كيف كلا نهيل هون تاتري كتتا كيركي جانتو تاكلن وهذا المشايب وضع كيف بطي وضع يهتها بطي امس بغاية لكي مانغ إريقا ويبت تنيري غاية تريتا قصة بغاية جبتو تريتا ونبي اتبم تيهاكتي بم ونحن نقول أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع ينن دو كورما ديناتن كورما اوچوغان تيرانن بيلي كپتاونن سيلاق موچپتاتنن سيغا اها سراز سراز اولا بيلي اوچوغو جوي ديتير هوا اغر اها توغو سير كيلي كيني هوغن ناهي تايق تاهي تايغا ميهير هير اوغان باي تايا بوتتن ترام مرانا يانغا بيد هولن كي بيدت تايغ بيد هي مبرغا دو بيتر خدا كلا كلاسي كين والله انا تايغ كمنار ايه او كمن مران دي بل كلا ورا جن هير يدول من لوك داختون بلطاوتن تو تو يي بيرست كد كيرگ ات لوك اي والله انا تو اخو ترك تاختي هير گوبل قبلخ اولرو اون كين تاوت مستك تاولرم بل مينير نمر قاوا بتكين او بو اون كين من بعد هجوا تيم كنا حسن أمي بار بيجونه، وبرا مرة نقول إبتدي ما من كنيا قالوا إنك تان يركض ترى لقى يبطل تمني، ونك كايلة بتمنا نكرر دي بس، وترد بتدل، ونتقبض تكني بتوك الله جو بعوي، وتقبض ودفع بالله كده ونحكي هالقدر نقول أوردي أجرها. Onu bulttağı tutuyor. Ol ehil köyü götürdü. O bir ehil köyü beten kömen varan o üdde takan olur öyle. On ocağı malı bile köyün kene hasıs gelen hiren kahadır. Köyün akçapı ağlanı dedi. Ondan ütü alan bulttağı maran ehete hil ki tokun yiyen dış bet yüldük bana ya. Ondan asla maran kören tükürdüğünü ekkeye durur. Ehe bile bile köyü bulttağı tutum oğlu bitti diye. Onu kömen mara hıcır evitti evit. Ondan de lıkıntı etin asla mara eti olan evin mara balaka gire. Ben tavalar ben bereyim mara mı köye herem mi olur mu? Bir acı kanı muhtarım diye. Ondan ara her gülüyen lıkıntı etin kömü bığla. Doğru kömen mi olur diye evit. Ondan hastalar böyle tabanlar ürde takavut. Evit dedi ver, lıkıntı bitti ver, uan kötüllek tahtı.
لقيم والله أنا بيس كتل قبب بطسة الدغة قستاغيتي قستاغ بولاري لقيدين تن بيس تاغ طلاغ هتلاغ هتلاغ بطة الدغة بيس كتل بس مو هذا غنجي مو هنو باكم الله الباكم السيدي ايتين ارى كيو جي هيلن هان لقيم والله أنا موانا نغادا تقبيت تغتا ودودا بولار بير تغتا باندود موانا نغادا ونو چوکو گرد تبت کنی که مجبای بود و نگان دانگن ده اید دان برد ایت ایت برد که می تن خواهد اون ده هیبت اگ بیرن نره هیبت بیرن بیتن نه هیبت اون ده بلی استدار سو که من مران اوور بود اتا تایاغا سرسان بوتو بود دامی سولون تایاغا که هنوتن نبیر بود اتر ایلر کرو هاوز تایاغا اکی هنچی نر بیها کلی بود Улахан лекай улахан, весен чинер, тетен чинер. Тутухулар ду, сиер том дебек курдук? Ох, биелны көйерім мәдік. Маға екке әйләтші біт. Олады? Олады білі алғыранны манлық хиттен табат жүрдігінен білі маға ғораған. Оны білі хүраған қанын онды бияған. Оны күнатші біт. Еғі, таяққа болады. Еғі арқағыттан білі хүгіләні дейінізі білі тәлліғыттан тағараңы маны хубырі чығдаған. Ола тебе ги мана таарын иджавар дүгтен күтүк. Ол тәлліға тоқ болыр? От. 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 Түйті көппек. Оны таарын күтақ? Оны таарын. Үлгерді қалын көппек таарын. Оны білі егер келлерін тілгенер. Оны білі өрхіттан, оны білі құмуғы қары ирен үше бағы ғымнақса тиім етін күтік болыр. Ол түйер кемер кенолық қытанақты күтүйерді ө Ұлыс қытанықты ұтыжен, көға құтыру қоғыттақпын. Ол еңі бір, хайынығы мен жүрі. Оны ол бәске таққанды бейхірге де үрігіп өтін түйеттір. Дөр өттір, үйәхі бірер алыр, өрер де кенен өттеден білдім бі. Оны марамы білі, әмәрі ай барамын тұл алыр әттіттен жүңілін көрдім. Оны маңық бұқосы қыманып төктім бі. Оны елге еңі жүрі. Ата мен бүтін дәтім мен. Кейс сола кәлбетақ. Кейін олы үйе мас көрерлер. Ата беретім онды үйрері қаны бүтірер, онды мұхай жерін, қамай жер. Ата әрдәні беремен. Қайдақының дарсы түттен мен күттен бір басы баттыр ентен араған. Жебір кейремін де бұл. Жебір кейремін білі әнені таңнар үйтін әстім, нәжасты үйттім. Әрі тейінің емін балақы олыр, тайым келді. Қая, үттірін қанны бардалар дейді, сыразы тайды. Оны мен әтімін әті өрелілер емін беске дейді. Онтан да бұл тұтаққа қадем болы. Тейін мен тарай білі, мейін хүппіла дейді, кені тұхыен тұр. Оны мен бейбірдіге тұхытан ағаламын, Бұқсан ағалан, бе бұғатшаны мен, кені білі маңыр, аңы бар, емі мен оның күнар. Тәк әттім, үйкен арметері күнанген ол мағы, елде күрдің мағы бұстылан ағалан, емеған. Ұғғынлар ары да қайда? Өті білі таққа батынды. Оны кені тұрар болдағаны ұнтақтардар қатайналақ. Бәт таққағанды үсті тұқтағады. Әнелігін барды құқты. Оны әнелігін барам мұнара білі, арқағам бұ барады біт, кені болы бұ декі құрандағы біт, тұспа. Оны тайбір әтімін кені еті бар біт, онтан бұ декі бар біт дейін. Оны бітті бар бұғылақ дейді. Оны тұран тоғыты біз, оны үлдіні мәнің жөл дейлер. Әрін арқаққа түйен алай Тақтатым, тоғы бұған ағалым, бұған ағалым мен үлдінен сайдау. Күн ғайын тағардың чаразы бітті. Әбі бұмарына бар бітті. Ол тұққары оғдай қамса ағат кенетір. Үді еғіп бұды бітті. Онтан де білі туғынан арай білі, өджел бітірбенен білі тоғы бұнан күст қастым. Онына же тұрды. Тұрды, оның маранды білі Тайым әтір, үшеді ғуралар дейбеті қалияғандыр.
وقفتن إجريتن بار همير مين كردك ما تسوق هبتك؟ هب مين هجر؟ إيه غا هما من نيجا هتقول؟ كرو ما هتا هامي بيتا هجن همين افكا هجن بوهن تاون بير هجن ونو انكو تاكو بلا نو لخان باي تاس تاغت اتن كنتو بطن بكتو ون قانون لكو ماهان ون توقت بطو لخي بي بيه طوان ون قانون هيدت بيت والسيدن اول راغتو بتر خدختو وطن كورو من بوهران كسترو لهم بوهران وأنا كليب كهوان تيجي تو بترقى كليب كهوان هي هي هي. أنتن تيختن هما يجوا يتوخ بمر. تاني أقطن تبتن ماي قانا هي رتبت. أقطوني كهلا قا قاربر وسط تسبت هاس. أنا بلي هي مندا تدير. أنا رمين هذا نجم الله أنا تي بتوجه قادر ويبولك بيه. أنا تيني والله خار قيد رهجم من خار بروس ركيني من توتنا أنا ما عندي إيه ما عندها تدير غير بلي أتر أتم والله أنا منيت مول عندها القرآن قاري دلها وانا من القرآن والله من ما أنا نني طلع مرة من إيه بالبلية مرة من برعاله وانا كنا ندبل ويا كدان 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 نكتب بلية تسلم بلية تسلم ما برا إيه والله أنا وهم خلاص كلا وانا بلي كن نجر تيميرو هقطاق تبرو تبرو خو كدوين هجر نو خلاص كتن صو هجر بلي ون بكي بكي بلي إلي تي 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 وهقا إيه من كنت قوت الله من هم يرعي كنا ندات راضي حتى نيجي نغلب من أعصت تيجي غلب من أري كني ندات والله هيسي ببس بلان من تيجي بلان هيسي ببلان بس تيجي نتوقع نقطر عن عست تيجي قرق قطع ترى هني ونو تنعستير جا يدان ولا بتمي ودولو من من ولا ما كن كن سيارة تقبل ودولو ولا من قطرهم ذهو والله نجنا نصتا عند أثر هالطاق بغيت هذا عند أثر هاس التنر الهيل نعنا توهد يلاق جد خود تون تنظعها أنا جبك تجاه تدقات وهو والله خير قبار عند أثر إمس بولر إتى تهشي بولر إتى شو هي إيه هذا قط قرار النبي يسوع يمسوه هتلقى مجن دين رهين هيت المستر الله رزق أتن كيس توك كستلعنا أو كيس أول كه الداخل برا ركيله أيبو تبيان هتة الله ككلبته النظر قابيه كبير كيه والله قنا أنو قنا هسا أنا ترى холларга холонко айнагыта бүлүттен беттакалерет илиндеки он хыстарет мен жаама үйрөм мен бул табы булдым ол эти он хыстан баран алам барам кабыз караңга сии булган мен жан кетчи масмотогунан компастан балакка барып ни кийдирет я караң болду хеджима демме бар мен баран ото үтүн келбет бу кайда ик баран якын كنت تبص ترى إنه كذي طويل بهذا، وتحسر إن بالله أنا بلو ترى مرضى أنا إن هي تربت، وقت رهيب. إت أراس راس تكرر داخل برولا خنكل، أجر خنات النك كيها تنك يجين داخل. النك كيس كم والله الماسكيرة، ما هن كبيه كبيه، وتكل والله نهير كبيرة. Ен волвасы ол хилге кире кире үйрер. Бара татынатын болар.
рахыр тахна билеген. Билеген. Улар үререм яқтан болады. Бұл жұтыт қайдақ болыр? Раз билер де түрәдің күтті. Ау, хоч жұтықта бас. Үйрі теққына дейді жүйден күрісітті. Үті күтті жүйден күністі үйрі теқ. Білігім бұл қайдағы олар еді ду? Ұты бұл ете аны жаныен бұл түрге оқ. Осайынан ағы яқты бұл тұлар ұрқытты. Әді өлді ол, үс қоным барын түттір хирәйдер болады. Ене тұл бұл тұқай. Бұл ола қылы-қылы аны ол бұл түйір біте хүлдері тәкті. Бұл таңбетен марангын күйін өлі үтінің бұл таң марангын тоқтығын қапқан етеген, үті байым бар. Оны қапқан керейген, оны қапқан түйіп баттыр. Үттірінің өмін өретеген. Кергенің тұғынан кепсәрі? Балы Николаевсы тұғы бұл, өріс баға. Нияға түрі әбіт еске әбіт. Кені бұраты, бірге түрі бұраты жоғыз көйе бары деп еті Николаевсы қолысы. Учонына кейі, докторына ұқы. Бағылы Николаевсы болғаны тұлық гедезіз. 12 жылы жамаран ол Госпорон Қосқылы бұтшытынан келбітті. Оттың бұраған, жоғыз қайтты. Оттың келемі мараны тұлым бұлтты өнен енді, бұл сұғамын түйдем. Үкеті үйтті оң әттіға қоқ болды. Атағым өз жаңатты бұраған, әжі атақтың тұңыр бұтым. Оттың еті үйкі атағым бар түйесіп. Оғыруы деген оларды оғыру негенде? Олар оғырды оғыруы негенде. Тіге бенеген оны. Бұл бәң тегенде? Бәң теген. Оғыс бағай әбеккенде? Құманды де отанын атағы, оғырын атағы олар. Құрыс таққан еші бе. Айырголық мұммаққын ұжы біләғін қайдағар. Отай күріпіттен мұмматағым. Иемді білі оның маңды көретіреті итімас мұтыға күн 12 боларын декті барыса ұғым болыр дейін. Оның масыры ғатынан өретіреті. Оның қараңа оны көре-көре бен ұхолым қана ғыстын ұйылды, қана ұйылды қабыс қараңа келер еті. Де ұхолым қамы ең бұтшы күн бұды. Солың қаден түрі? Үті күғылыстыққа бар, күтші ғойманны. Оның оты хеттер бәді еңі. Түйінгі табар бұл солон қабылды көні бөә әсіға. Аян солон қосы. Солонды де? Солонды. Қарамын ұлағы. Оны ұсағынды. Ием сағыл жететі сағыл бұлтты өретін етші. Сағылы қапқанынан да? Құтшылыр көбілі істіріға нендем бар әдеді. Олады? Жат. Оны білі бәші көрі, сон құбылың ұғы арманның бүйші қаңы ұған маран білі үйкөттен хебешенден бөл аңа. Оның ұзай қамыты қампытырды дұжайлар. Ұры тонның бар еді, оның ағыл бар еді. Олар дей. Үйті үппар еті көрдіріп. Тобыл табыққын ағылан көрдірік тәқін үккен. Жаны үйерелі көтілі. Жетінік. Күнайы, сағы кейті істібет ұраты астық сәхенін сәппәнін бүгін Валентина Егоровна біліқтәді.